Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Wakil Bupati Wajo, yang saya hormati Bapak Kepala Desa, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinajai ipallebbang nennia ipangolo ati mapaccingnge nasaba anre asukkurukeng maraja ri gau engkana Puang Allah Ta'ala passugengngi teppe'e ri ati tamanna nassabari natopada engka ringengengngi ale kelongi watakkangngi untuk hadere ri lalenna iya Allah mabbarakkae. Malakkaki majo marennu mellungngi dua tellu pammasena mamagi-magi na engka ilolongeng assalamakengnge atanna ri wanuwa lino, annanungenna assalamakengnge ri wanuwa akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim, salawat massa lao ri ale malebbi'na Nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi akkajjuareng sukku, nennia Nabi pallebbangngi dua tellu laleng sarekkoammeng naengka wedding makkatenni masseddi ri lalenna. Nassabari natopada engka lolongengngi, nennia nennungngi akkajjuareng sukku'e nassabari ilolongeng asalamakengnge, nennia syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna tamasappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. De nengka wakkutanangngi temana acarata, tapi iyaro melo ubahas sesuai sibawa tema. Engka aga-aga, Pak, iyako semangat cinta ilmu, ulukkiro takkena nassabari nawedding engka yasengnge teppe. Iya ko pong aju melo iyala akkalebarakeng makkeda pong aju. Iya ko meloki nennungngi buana yasengnge paddissengeng, okkui iman dan takwa. Naiyakia aga akkele'na kongka teppe okki lalenna atinna tauwe sibawa ketakwaan, itu melahirkan Islam yang cerah. Iya yasengnge Islam cerah, iya matanre penafsiranna engka pendapatna alena Pangulutta Bapak tu Profesor Doktor As-Suhaib dalam salah satu kitabnya narampe makkeda, yasengnge Islam cerah engka manengngi nasului padanna rupa tau iya engkae macawe ri alena nennia mabela ri alena. Na iya tona pa makurang makkokko. Jaji iya panitiata ri lalenna iya acaraewe, iya meloe nacapai, tania anu magampang. Bapak Wakil Bupati tadi sudah menyampaikan beberapa hal, iya ku iyaro yulle makkatenni masker, sitongenna yulle ni dapi iya gagae. Tapi iya ko meloki dapi yasengnge Islam cerah, padai narekko pakeang itaropa masessa, nappa itarika, nappa isappa iyaro engka mopa binti-binti sessa sipeameng, nappa silai pakanjaki leppina, nappa silai lita, de napaja ini, nasaba de napaja si macarepa tu tomalino. Makkiro kalebarakeng. Iyatu ampai atinna tauwe mattikkeng tu. Aga natikkeng? Iyako mappigau'i anu makanja, na de nagaga tau pada narita paccinna atinna. Sininna anu massu'e mappammulai bicaranna Nabitta, attangnga-tangngana, peneddinna, ateka'na makanja maneng. Majai ampena tauwe lao ri Nabitta, napakkalu atau mopi Nabitta. Bayangkan. Iya ko makanja iya kidana tauwe, makanja i teppa'na, namo pekko jana batena tauwe, mappejallo ko ridi bettuanna, namo pekko ladatta nabanci tauwe, tapi iya ko siruntuki tappa massi nyawana, makko matitu Nabitta. Nasaba mapaccing matti pole laleng. Biasa tu, Pak, narekko biasa iya ukura gurutta wettunna de' wagguru makkeda, mangge roko iya. Ko sideppeka sibawa gurutta namatanna sa ipappenatikku, makkeda gurutta, barakka mi tu. Bettuanna aga? Iya ko yulleni malai pencerahangnge, iyarega yulleni mala naungan, namo to sideppeni tauwe, matanna to pappenatingnge narekko tau makanja. Iya memang to tu ko makanja iya atinna, de' nengka namakalele ko to sibawa. Iya ko to tudang sibawa maka merasa ditennang atie. Ulukku dulu sitongenna, Islam yang cerah. Aja na jo upada tiri masuk ke lokaji aro, engka jolo cedde melo pasanni, cinta ilmu. Iya ko cinta ilmu, Pak, melo ikaji. Na sininna agaga napakangkai Puang Allah Ta'ala padisseng maneng. Sininna agaga. Saya mendalami ilmu tasawuf akhlaki kurang lebih 1 tahun, 1 tahun 8 bulan. Sitaung 8 uleng na 170. Kedona watakkale lolong nippi, iya guru, tapi dewa guru mana ni Pak Upai. Nasaba iya piro melo iya guru mana teppaja, 22 taung iya guru napa tesamma. Iya maniro bawang zaman pematu. Itu salah. Iya ko melo ikaji, sininna agagae napakangkai Puang Allah Ta'ala engka maneng tu balinna. Degaga agaga naciptakan Puang Allah Ta'ala de nacipta imang. Engka ja, engka deceng, engka aroane, engka makkunrai. Iyanitu pallawangenna aroane sibawa makkunrai ini bisa. Engka pella, engka macakke, engka esso, engka wenni, engka maneng balinna. Makanya iya ko engka agaga melo polei siddi tau engka tu balinna ko watakkalena. Nasaba iya ko tapahanni akkattana Puang Allah Ta'ala papolei siddi agaga, akkapetta cilokko geleta. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ini ya guru. Biasa kurang peang. Dena jokka bawang siddi tau narekko melo ijokka, dena bicara bawang siddi tau narekko dena bicara. Bahkan engka tau panritata pakkatobbu malai cara. Iya ko engka tau macai, sadda pammulanna yangkalinga na tau madde. Bettuanna aga, iya ko tau monro napaddiri. Apa engka tau makkeda, iya ko iya sadda natta tau ko mabbicarai, iya panadde iya tu tau pura pakenna. Engka to tau tu macai, de napakenna. Iya ko iya toro saddanna napassu, de nakkenna iya tu. Iyanatu ampai makkai tau panritata tangngai adanna tauwe, engka tu tanrana. Tangngai engka kedo di watakkalemu, engka tu tanrana. Ya, alhamdulillah, Pak, lau kaji, lau dalami masalah tasawuf akhlaki, de na siaga ulolongeng, neki engka barakka ulolongeng. Iya memang to narekko engkai pole iyaro tanrero, iya memang to mutarima jaduang. Nasaba iya ko pole iyaro tanre, paling matanre tellungngesso na dulu makkeda. Iya ko melo ilasai pole isi tau, engka tanre na bere Puang Allah Ta'ala. Ko engka lasa melo mapole. Iya ko pole ro tanre de memang to na tarima, Pak. Iya to makkeda tengka carata, tapi de gaga meka malasa. Iyanatu ampai Puang Allah Ta'ala engka memang to tanre napakengka. Iya nengka tau tudang, nallolo mapella mappammulai okko tangngana anginna, lolo mapella massau, nadapi pido cilinna nappa paja, paling matanre tellungngesso ko malasa. Dan paling majena duangngesso na malasa. Itu tanra, engka maneng tu balinna. Cuma mega mi tau de naggurui. Iyatu ampai akorangnge suro aggurui alere. Nasaba okki tu, makkeda matitu to panritata, patakkape man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Nigi-nigi missengngi alena, iya missengngi puanna. Bettuanna, naisseng padderena Puang Allah Ta'ala ku yaggurui ale. Mitti wae matanna tau, mega pa wae tau, mitti wae matanna na bawangi. Iya ko engka tau massikkiri na mitti wae matanna ni assabbungu ko alewe, Nasemma na macekke, syukuruki. Nasaba engka tau panritata mulle jamingi, sebagian tau panritata mulle jaming, yako massikkiri te nanniki wae matana nalai nassappuno kuatakkalena, salah satu jaminanna Nabitta, iyatu matu wae matanna pakengngi naraka. Kemudian yang kedua, yako yassussengngi ko takkalena macekke bettu asie lao laleng, paling matanre limampuleng depa nobbi nyawata Puang Allah Ta'ala. Kuluki sikkiri e. Tanra iyaro. Apa itu tanra amateangengngi, tanra tutungengngi, tanra asalamakengngi, engka maneng mona pakangka Puang Allah Ta'ala. Ilmu iyaro, paddissengeng, Pak. Cuma kadang iya niangga paddissengeng ko to mabbaca. Mengkaji Al-Quran, engka natalipong melo monyo. Mengkaji Al-Quran, yako ikaji Akorangnge, engka tau panritata siddi. Coba ikaji lapalanna Akorangnge, bismillah bawang tuli nabaca. Bismillah bawang tuli nabaca, napakkoni engka 100, nappa mannawa-nawa, de 100-na kitta nassibua gara-gara bismillah. Nabacai kitta e, kiseng nanawa-nawai bismillah e, nassabari nanaulle kalimanengngi sininna hurupu e ri laleng Akorangnge, cappu maneng ibage nasaba bismillah. Pura nakaji, iyanatu tau panritata moki bo, 100-na bo noki gara-gara bismillah. Barakka'na bismillah. Na enneng sabbunna, enneng ratuna, enneng pulona, enneng aya ri lalenna Korang. Iyako paddissengeng melo ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala ikaji degaga. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila, tapi torewa lokoro, Pak. Iya mumaga tanrena paddissengenna te engka tomi nilai cedde ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, iyaro paddissengengnge pura ko mesti Puang Allah Ta'ala. Tapi maladde mayakkarete nappa wedding ilolongeng. Nasaba iyatu paddissengengnge anu tallemma. Pada laona makkada bungka lai katesa pada yakka menre. Engka tau makkatesa dega nalolongeng, engka to tau makkatesa engka nalolongeng. Makko matitu paddissengengnge. Engka tau nattungka-tungka lo tudangengngi, tapi degaga nalolongeng. Tapi yako makkatesa ni te, Pak, yako magguru ni te engka nalolongeng, namo mani banta. Jadi yaseng, yako loni tudang mapapa e, yako sigenna na tija mabbicara, macarama na, na masaro lebbi ni, massempajang sunna sisa urakan. Tidak bawang iro. Nasaba malaika e nanni lolongengngi. Iyatu ampe engka tau makkeda, "Itu je carana Puang Allah Ta'ala napasiriangngi." Engka tau magguru degaga nalolongeng, magi de nalolongeng to, Pak, de nalolongeng, Pak, bisa tapi magi nalolongeng amala. Nasaba engkai luangkangngi wettunna untuk tuntu agamana Puang Allah Ta'ala, de to menale. Nasaba untuk barakka'ni yasengnge paddissengeng, namuke ku bateta magguru melo male, ko depa napaccingi Puang Allah Ta'ala, de tu nalolongeng. Puang Allah Ta'ala bagian ri paddissengeng. Apa iya ko macca manenni tau, Pak, degaga tau maccarama. Iya ko makanja manenni sifa'na, teta de ustaz. Iya ko de nagaga setang, de nagaga dakwai. Iya napau Bapak Profesor Doktor Asuhai. Magi pe nengka tau ipatuju makkoro, nasaba memang Puang Allah Ta'ala napancaji dalam keadaan seimbang. Makanya tak perlu kita paham fasilitas e nalengi Puang Allah Ta'ala untuk tutu linota. Engka pasanna alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisyah makkeda, aja gaga agaga mupalesse pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya wettukku makkutana, engka nengka wakkutana makkeda, Pak Prof, pekkui carana iyaro atuo-tuongeng lino nawedding mattuju lao ri agama? Pekkui carana nawedding degaga akkaleng masalah muba? Makkeda alena gurutta, iya ko siako ku, Pak, iya akkaleng masalah magampang. Nomoro siddi laleng nalengi makkeda aja gaga muita narekko tania Puang Allah Ta'ala. Namo tau maja irita, Pak, namo paboto Puang Allah Ta'ala to, tappa ipakedo yokko aji makkeda engkaji laleng najama te mako nalenga kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk mappirisi. Makori pakkalu makkiro. Tapi mawatang apa ini? Pakka gurutta, wettunna pa pesantren bunga tama, natappa innau dinamona, dinamo wae na innau. Loppodangi makkadaka, de'ga jero gaga, to sanissa pallawa-lawa, nawati lawa-lawa, nakai disaba. Nappa rinasa mabbarakka ku pake, tapi de' upake, makkadaka magi nasaba. Kokko tiaro dalle napana. Engkani naseng masalah ko waramparakku de'pa ulegga, yampai iyaro nalaro. Engka masalah ko pesantren ini, ternyata sakke'na sikolae de'pa nassu. Naseng natarugguka Puang Allah Ta'ala untuk legga iyaro. Ko makkiro pahangngi, Pak, tapi de'pa ya ulle dadi ya. Nallariangngi te motoro to makkeda toro dalle. Mawatang to bettuanna, tapi iya ko nadapi tau iyaro acermingenna ri lalenna agamae, de' metto gaga, Pak, nasaba berlepas diri. Bettuanna aga, Puang Allah Ta'ala matoroka, Puang Allah Ta'ala malengnga yang terbaik. Wedding jaji ko tuli ubolai iyaro, gaga natolangi. Iya ku makkiro pahangngi makanja maneng. Na de' memang to tu gaga, parellu tapahang, untuk masuki mempertebal kualitas iman, iya ku meki pertebal kualitas iman dan takwa, siki laleng, sikiri. Siki laleng, sikiri. Iya ko teppe, nasaba iya tu iya sangi teppe, iman, yawa cedde, iya sina takwa, iya sina takwa ihsan. Jadi kan itu tingkatan. Islam, iman, takwa, ihsan. Naiya ihsan ini lo icapai, Pak. Ya ko tau mappuasa, takwa ini lo icapai. Iki latihanna yasengnge takwa, marejji. Latihanna yasengnge takwa, tepat waktu. Ide gare pappuasa, Pak. Namu kurang si iman itu nabuka. Mati kan nabuka. Makko te takkajanna namaliwasaro, nanre. Pamakko banu. Iyake nayulleni makkuaro ri lalenna ibadata, iya to ko tappa de, tappa nagarusu, bagianna mo nalelewani ri mana makkare, makko nagarusu matteru. Narekko nadapi wettunna, manre subuh mattengngangi manre makan sahur, natimpu manre tappa bangi te, tappa nadua nappa makkalimomo nappa jai, namo minung ere to. Kuyulleni malempu e makkuaro, itu latihannya takwa. Jadi, de'pa niyaseng takwa tauwe, Pak, ko bangi tena dena salai jama-jamanna, tania apa takwa iya tu. Ko engka tau maddusta to napattau, nasitari pappurai, de'pa na takwa iya tu tau. Jadi, magampang tu ko mesti bisa ditanra, de' tu mabela makkutana. Iyanatu ampai puasa, makkedani la'allakum, apa mega tau mappuasa, de' napasiluta matoi. Bangi tena sarung di, daripada mubakku jadi cappu nanre, iya ni hukumna. Pak, dia kan semua nasa daripada dicappu, lebih dicappu ditarik, Pak. Masih jalan dan nyaro, Pak, dia pernah bangun kur, masih di sini. Padahal itu kamakoro. Jadi hukum itu sitongenna magguru, hukum itu misalnya apa angkat tu tau, Pak. Nagunakan linona untuk mappacawe, pakkacawe lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tau sappa wettu untuk lao makkasiwiang, engka to tau maggunang wettunna makkasiwiang, beda sih. Ya ko engka tau sappa wettu untuk makkasiwiang, ya ko de' gaga wettunna de' nalao. Sappa wettu. Tapi iya ko tau napake wettunna untuk makkasiwiang, iya nabatta we pasti jokkai. Iya na tuyo usaha, iya na biasa orang bertakwa. Iya ko nappai nasappa wettunna, nappai to mateppe. Nah, iya tu teppe, Pak, de' nonro matero, attu utama. Iya ko monro siteppa na, iya jokka si, iya nasu siteppa na, de' sina lao. Tapi pura made belum makkeri jama, aku banyak mulai jolo, masuk situ teppa na. Tapi iya ko engka siteppa na malelang, oh, de' pada mate nang karena lo masih iye. Depan bilang, na pacen, na pacen ne, engka teppa na ro. Apa mega tu, Pak, mamadeng semua paketak jenna-jenna, makkeda, itu ya, anu, maderri malelang, maderri makuccu. Iya to maderri de' pada tama wettunna, Bang. Apa maderri tu engka, Pak, de' pada tama wettunna, Bang. Engka siaro tappae maddibona ro. Iya ko leppa siaro tappae de' gaga, makunrusi. Iyanatu ampai aga desakeng iyaro gagena bertahan. Nasuro Nabitta mega puasa Senin Kamis dengan puasa putih. Senin Kamis, esso Senin sibawa Kamis ko tulle mappuasa, nasaba iyatu puasa sitongenna, sitengngani sifa'na Puang Allah Ta'ala nabolai ko mappuasa. Sitengngani. Iyatu ampai makkeda sitengnga sifa'na Puang Allah Ta'ala, sitengnga ri Nabitta, engkani napattiki nancaji siddi tau sempurna, iyana biasa dua temmassarang tellu temmalessa. Ko nabolai, tapi iya sia sangi pak mappuasa, de nasirupa. Engka tau mappuasa de nanre, na biasa ni nele. Apa iya sia sangi mappuasa, mappammulai napassui tahang. Iya ko engka tau mappuasa matellunra, pagero sindolo, kene de mappuasa lo ganru. De nappuasa, kutai pak maliwatang. Koni. Itu ampai agamata. Jadi itu, madani kaya makkeda magampang mawatang. Magampang mawatang. Apa iyaro massikkiri lagi, napa madani metto iya makkunro sia. Tapi iya ko tulle nala iya, nappasanna gurutta, pada nappasanna gurutta, kia jambu dale, nappasanna ni tamai Allah, masih Muhammad, Allah Muhammad. Jadi metto naleppa. Gurutta Imam Lapio aja taunna Allah, aja diona Muhammad, iya moto napangoli itu, aja jiwang lima tahu. Engka anak gurunna, gurutta Imam Lapio aseng Kiai Ahmad. Ahmad Fatih, di Sumatera. Ko ro biasa magguru tellung bulan, lao podangi makkeda, aga nabaca gurutta nala pakkacie, naseng, tellu amalanna gurutta maladde ita najama, de nengka nasalai. Nomoro siddi iyatu sikkiri'na jongkana ajena, kemudian yang kedua, iya ko nasapui ulu-ulu'na nengka silampa alegga, nabacangi salawa akka 7000 nappa nabbe. Nah, iya nasi ulle jamai. Akka 7000 kongka aga-aga legga ko atakkalena nabaca, naillau doang, nasalama, nabi najessa ya kinaraka nappa nabbe. Namo matto, Pak, ni. Mareddi kali. Kemudian yang ketiga, ya, ko mareddi, yang ketiga, malah kati mareddi. Apa, itanai gurutta makkeda, pekko naseng iya ko manre gurutta, iya ko manre gurutta, de nati kudianre narekko de napura nasalawati sininna iya tu nanre. Ini mawatapa. Salawa lokko Nabitta, nasaba asukkurukanna, nappa iya de matoto gurutta ko menuru informasinna naseng, iya ko gurutta tu manre, lelleni mato batena. Iya ko gurutta manre, de napatamu ko sumpana, narekko de nacappu. Ko sumpana. Yo pili engka mopi sitangnga isin pusing. Kamakkiro. Natungka matto'na iyatu gurutta pasti makkukiri. Jadi natonang kana leppa. Iya ko pakeni nappasa e pikkiri. Pake toni ero ita pikkiri, jadi tonang kana leppa pikkiri, Pak. Makanya mapaccingi ati, macinnungi, magampang irisseng anu pole. Maka ci camming, Pak. Iya ko engka camming, penno bungka, namo tedo lalo de manessa. Tapi iya ko engka camming, itaro mapaccing, namo bere-bere, jadi tetap. Iyanatu ampai makkeda hati-hati ki okko atinna tau mateppe'e. Nasaba wedding tu nisseng anu macawe e melo e pole sibawa anu mabela engka tanrana. Makkumitu atie, Pak. Iya ko maladde macarepa atitta namo jana, jana je ku depa ni sakada jai ya. Dikala cerita ko makkeda mo padeceng, iya nampe lao tatte gurunna papattai. Manessa jadi padiri tau. Makkeda ini ampun sampai laulangga olakku nasaba tega utaro ko ulangga. Cucu mato jero nasar. Kau sellei perak na timbangan ko pae ko sellei perak na, na dena memang ko dena kan lari jaru na ko nomor 2. Tapi taruh ni sellei perak aja na kan 2 liter, 2 kilo, sama kilo. Sama tiga je. Iya ko meloki panguji atitta mapaccing untu lolongi yasengnge iman dan takwa, yasengnge teppe, Pak, mappadibole jolo ko atie. Ko makkareso, pa makkareso, ko matteru makkareso, de to pada makkareso. Yasengnge takwa matika. Iya ko biasa lalo ko laleng makae ega goro'na, makae ega dorinna, masika hati-hati ki dilesseri iyaro majae, nappa inennu makanjae. Kan makkeda sengnge takwa. Itu sengnge takwa dilesseri majae, nappa inennu makanjae. Nako masika jokka, de to mabbuta tari. Itu makkeda taroni galempung, de marigaga. Iya ko engka tau makkeda taro namo galempung nola tu, de biasa tania patorang takwa. Namo mateppe'na de to. Iya ko makanjai teppe'na tauwe, makanjai takwana, aja jitamo ko alena makanjai matu. Napoleiwi ja tettai makanja, de nakkana maja. Iya nitu tau makkeda maja poleika narekko tau de namateppe. Pura supoda iya ko engka tau napolei lasa, namartakwa tauwe, pasti nakapesa, na de naleppa pole ri bae, makko napolei lasa. Dalle kami nalengi Puang Allah Ta'ala, iyani ga masekke ladde', kemudian yang ketiga, melo sampai teppa'ta Puang Allah Ta'ala, kemudian yang ketiga, melo Puang Allah Ta'ala ko to maringerrang, lao ri alena. Kemudian yang kelima, napakennai silasa Puang Allah Ta'ala supaya jadi mappakacayani ki lao ri alena. Iya lima nakenna lasa tau, dia nakenna bawang lasa. Kata kita ini, saya sidra, Pak, 2 malam yang lalu, nakenna anging puting beliung, tania anging puting beliung, balai tornado, sebab bola corona maile. Itu kurang lebih 50 rumah. Tania iyaro sitongenna pabbola melo nasolangi Puang Allah Ta'ala, iya melo to ajue. Engka to aju nonri te mangillau nappa lao tapparengnge. Na iyaro bunga natettu. Bunga natettu iyaro to aju ero, pammulai ukur tappenno, nalegga, nappa maccenni male, pole nappa rewa ke matettui. Namo sijakka, ure'na de to gaga moro, de nulle runti tau. Batena Puang Allah Ta'ala makkampareng na depa namainga tau. Magi napaccio iyaro bolaero. Nasaba teo koro sakitanna de nengka nappareng tauwe. Bahkan nabalini lao. Pak mega sokkona. Engka mui musalla okko banrena pake kepo-kepo taisseng senna. Ena langkan taru rupakunna tapi de'ga luttu senna namo ni silampa. Engkai bola jisokku renri sami baru naruttung namo issa nakada tega ade tega liwi ri tenggisang. Batena tongkan. Puang Allah Ta'ala makkampareng, nanti kamu kata dia namanya. Ketika sibuk, Pak, engka kamma ko aju ko sudah sibuk lata ko dinalauni tau. Namo diri dapat to. Iya tu ampe waktunna Nabi Sulaiman melo dipaturunga kita. Maka Nabi Sulaiman, tappareng tau 70, iya tau mawatangi watingnge timangnge kita melo panohe. Sappani Nabi Sulaiman, loni 40 tau napanre, nasappa siko mawatang panre iyaro magala. Itu wakkali iya manenna tau mawatang magi magala. Sappa dulu baca Nabi Sulaiman sappa tau mawatang, atau iya manenna iya. Napa 70, 70. Napa ngaku di 60, na sera saja, engka bawa di sia, na kami lomo iya, saja muka tadi mero kita Nabi Sulaiman, tapi ini tapi popo. Apa ini di kota yanre kita topa, yanre topa, ibu komu di mirita. Jadi mateppa, terpaksa malaikat Jibril disuruh los sampai, jika bila sampai, na mate maneng. Maka Nabi Sulaiman, mati ko mulu, mana si kati? Polo kidi meni sappa. Apa kidi mikia? Mau paccu mana nyuruh itu pulo, annang pulo na sera. Ini jawab, lai patinro Nabi Sulaiman, sanre ko toji matinro manawa-nawa, paero nawa-nawa. La, natamai manya deri-deri, docini, na to'i docini, tappa moto, kacicoi. Naita ko di mana, na galu mana, bagaimana ko takkalena. Tappa ikurang Nabi Sulaiman. Siaga bere-bere, to ko naru. Nasa cidi mi pun, nasa mapale munu maneng, nasa kita kala kega toka. Maka, makkole tadi tu, yang pale unu maneng itu nang itu na sera tak cidi cia. Iyanatu ampai kongka pakamungkarang, okko sadde bolata kamungkarang macawe, namu idi napaccuto. Ina barakka okko tu. Makanya kan hadisna Nabitta, iya kongka tau mallakai lakkainna sibawa bainena 40 bola maccanni nacilakai. Cidi bola. Aja takkada iya numu mallaga, namu ini sama to. Nassabari natahangngi Puang Allah Ta'ala barakka'e, nasaba iya kiasengnge barakka, tassiddi kampunno. Makanya kongka bali bolata pappangewang lao si siara-siara ini. Secara-secara iya, Pak, mega memang to, Pak, iya, Pak, na, ko pura mallaga. Bettuanna, iya, mallaga mati, ko si jaji mati anak. Makanya tolli te lao pengajian, iya tu ampe makkeda man mata walaisa fi unuqiha mata bai'atul jahiliyah. Narekko engka to kutu siddi kampong mate, na de' nagaga pengajaran agama, de' nengka nede sentuhan kerohanian, mate jahiliyah itu tu. Tidak Nabi. Itulah pentingnya dakwah. Namancaji tas maneng ije tu. Idi matu ko pole pangaja perewani di cilaka ko. Dia tu laki ni kicapu-capu na mati menang. Na macca lada makkunrai mappalece. Eh, Pak, makkeda paccana moto pikir massempajang na orang aju sunyi. Namu isappa ya tu ini makku lupa itu nang kena-kena. Apa iya pun kau bapak, tadi si malinopa. Makko, sina kena-kena apa? Engka pangimpang na tetep. Nyamuk bayang engka pangimpang na tellu itu pada dua itu pangimpang na lima. Jadi, jadi nanenna tetep. Anja pero, buat itu dikali apa, tapi dia orang kena cek makkeda. Bisa ke depan, lah kalau mau mungkin mati. Dia orang kena mana? Nana rampena to Nabitta napodangi lino, he, narekko engka tau lellukko, panrasa-rasana. Nigi-nigi tau lellungi lino, ipanrasa-rasana tekko lino. Tidak tinggal orang pada nih, Pak. Degaga manrasa-rasa, engka manrasa-rasa. Disappai manrasa-rasa, disennang boleh manrasa-rasa tu. Iya ko tapahangi agamae, tapakanjaki abujuna ti, kenapa tanawa-nawai makkeda, he, fasilitas ni ke nane ngaku Allah Ta'ala, melo ka pake, lao ri sini, akkegunang untuk agama. Magi tau sogie, Pak, na mega gagana, makkedani sogie, Pak, mega gagana, padahal iya ko agama, tania tau mega gagana, sogi, tau matennangi nawa-nawana. Iyami tu, namo 10 to tare'na sai, Pak, madai to naturungi pusa baele. Iya ko natikkengi polisi kan utabali dua. Ane natigau. Ega mi nalawi. Yo ko tau kaceci narekko sabeda ni mabbatti bana palingan deh, kami lo di sini. Na pake mati aga. Batina Puang Allah Ta'ala bagi yasengnge dalle, mappikkui carana tau nawedding syukur ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda yasengnge sugira tania to lampa engko na lapor na leta malebbitta Bapak Wakil Bupati makkeda, takwa mutu utama. Apa iya ko takwa tau, Pak, jadi tidak ada kurang, tidak ada. Malasa kita syukur, nani di sini palasai ka Puang Allah Ta'ala. Apa nalaggai dosa, di sini sama suruga. Itu ampe engka tau melo mate, Pak, liwa sana, engka ima ko melo mate, oh, naturungi pusa. Macca malasa maddareke nasaba ipaccing memang ni nappa isi lo suri munri. Ibissai memang ni. Engka to paboto we, tannappa mate. Maka tannangi ringka maka mammekko-mekko tappa mate bakka kanja ko amateangenna dena makanja, iya leni mani ganjaranna ko pesuru mani galere. Iwa jama yoloi. Aja takkada wingka matiru janu paboto na maka kanja. Amateangenna, pasti kamata. Lai ganrusu memang, dia betul mana iwala memang no. Pokok suruh mau di dena gaga. Cappuni. Ya, hati-hati ki di pile matanda tu. Apa namun itu Pak Baboto itu tama suruga. Lebih 20 Baboto, Pak dia selalu suruh tu tanya makkeda. Mikir tama suruga kalau tu melo, Pak Ustaz. Salah lalang ni. Degaga paboto, Pak, de tama suruga. Okko sitongenna monro, bettuanna degaga tau de na salama. Namanette je Nabitta, he, yako melo ko salama, assempajakko. Tapi iyatu sempajangnge, Pak, mawatatto je sitongenna. Apa saya mendalami tasawuf dalam hal masalah sholat, aja najo urampe manengngi nasaba ukupi mi raja na kawedding itarre masalah sempajang. Apa iya ko masalah sempajang melo ikaji mappamulai katabbere'e, kenro itaro batengnge narekko yakkai limae, aga ilegga ri watakkalewe, aga ipangolo, aga ikonro. Iyatu nabage to panditata patasawuf. Ukupi masalah meraja nako dibahas iyaro. Naekiya engka parellu pangolong makkeda, iya ko ipangoloi batengnge lao ri Puang Allah Ta'ala, leggani mattike ko watakkale, leggai. Salai iye, nasaba magi namega tau lesse okko watakkale namega makkatenni. Iyatu ampai sempajangnge ati ipake menre mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko suroangngi Puang Allah Ta'ala aja tapaccureng aleta ko mangolo. Pada mati tu narekko loki suro Pak Bupati. Maka kanja angolo itu desa tu mega gili-gili. Maksudnya ini desa massempajang mangolo ri Puang Allah Ta'ala kagili-gili. Iya kagili-gili, Allahu Akbar, itu baru keluar di sana lah. Baru kita lihat. Ini biasa kagili-gili. Maga ko loki bolana Pak Bupati ko dikiri makkeda, haji begini makkeda tanggal tu gade tu rasake, tersinggung tu. Makko mati itu Puang Allah Ta'ala. Naiya ko massempajang ite de gaga lagamana ko waramparanna, lagamana pa, tapi pasti topa engka rewa. Nasaba magi nasibelli lasang mammuka tuli pajjunci kada, sandalakku taddekkai, masoli tu. Massenni ite nasa iyani ro massenni. Naika tu passempajang itu narmore ite nasa iyani bai romore ini. Alede ya romore. Kita barasingan ite nasa iyani ro barasingan, maka ro barasingan nayani. Ibellisi ya tu. Pokoknya itu kan namonro ri pangkajian narekko, iyanatu ampai, iya ko meloki bissai, iya kita pikkiri tapakene. Mega mola lan napapikkiri, desa nangka nakkada Nabitta pattungka inyawamu sikkiri de nangka, de nangka de gaga hadde na makkada pattungka, tapi to mati dua de rangkanna. Apa iya ko anu de nangka, kungka wae melo ipassolo, pa na de gaga goro'na, de gaga lakona kalesse-lesse ku. Jadi de makanja. Ini bicara de na makanja lalenna. Yopo ko takkolo to linola, linola ni pede malungi, pede malungi, pede mega itu lalo, pede marepaki masuk di pede. Makanya keyakinan. Makkumitu. Jadi ya kibuarangi laleng. Apa dena cocok narekko deni pabbiasa alena. Dena cocok. De nulle rubai Puang Allah Ta'ala sijeka kecuali langsung diberikan hidayah. Nasaba engka memang tu biasa ilmu laduni. Saya mendapatkan orang yang pernah dikasih ilmu laduni, Pak. Engka tau, ada orang di Aceh, dia lenne matti ilmu laduni ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, iya ko engka tau, tapi de napura lao kaduang, iya to ko engka keluargana malasa, na desseng napaja, bismillah maneng napake. Lautanai makkedaka, aga carata mamalkang itu bismillah pura naseng. Iya biasa wateku mamalkang bismillah, namo matakku ni sini bismillah to. Betul mana tu bismillah ni to baca nasaba ini wisseng. Ini lo bicara. Makkedaka dega surat apa nasa di mettoji nasa buta huruf ka, ini sana mau ikan aku mengaji deh to. Tapi bismillah bisa dimasampajang, atau kan kita baca. Nasa tuli lokal ambil jama. Jadi salah satu pak bola aku masampajang, aku kayak bisa baca sunnah. Nasa tatowa mana, nawa-nawa iya rumah karena aku nama aja tahu ini apa masampajang tapi syarat masa itu, Pak. Iya, ko roko, iya, ko aga tabaca ko roko, nasaba apa na? Roko bawang mamali na, kalau di Puang Allah Ta'ala to, ko aku cocok di wajibmu ya, sunatnya tu bacaan. Yang penting roko ki mali na, anu na tu wajibna. Nasa si Tommy lo pada aku macam mana ada, nama macam-macam kak. Aku wakil itu bisa masalah orang itu makmur. Tapi diberikan ilmu oleh Allah, wajib Pak Nun, kenapa nak aku nangis? Bismillah ni naamalkan nulle mapa ai Quran ni. Tassera keluargana. Tau de nengka nagguri, maga nengka napala Quran. Napala. Tau mato. Disuruh mangaji jadi sekali. Tapi yang betulnya disuruh jalur kan bacanya jadi sekali. Tapi aku mau baca, lettu 30 besok dan baca temma. Engka memang tu, tu, jadi paddisseng pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tau kasi pada bangsa nabi, paggiri-giri makkapala na diulle. Jadi memang iya tu batena Puang Allah Ta'ala mabbere bagi paddissengengnge, bagi hikmah takkuragai, anu tangnga gamutu nassabari, detu nawedding icapa, Pak. Ita tu sejarah engka makkunrai palacur tama suruga gara-gara natinung Yesus mendekat. Engka to tau mateppe, tau mega ibadana, pakkasia tama ranaka gara-gara tongko coki. Manre na marutta cokina tu dimanno, na tongko sisa na luppe lekkai mati coki maniwasa gara-gara na tama ranaka. Hati-hati ki di minggu madari kongka coki di mana aku boleh tappa na coki tappa na di kora na depa ni tappa anre. Tappa lo maten. Itu bisa menyebabkan kita masuk ke dalam neraka. Nah, ega tu, naseng macarepa je. Pokoknya, maka tidak tahu apa. Ina jaji sokina matalamu, tiga kita pernah belok ku iri galung, iri paling-paling. Nabe bawang. Iyana tau madosa. Nasaba de nasayang makhlukna Puang Allah Ta'ala. Na de napaja itu suki masikini itu de napaja. Ullae bawang pa, Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira. De naubba matanna soe narekko de nalabu. De naubba matanna soe narekko de napaja itu sabu. Ullae bawang. Ina tu ampai ko engka tau memang panodi ini, memang tabaca. Tabaca kuwanni iya kasisebbu, nappa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah wal aliyyil azim, akkasisebbu to kettoi. Nappa ipasigaru gaina ni ranneang iya ro dunia di sana, insyaallah ko mabarakka ini na, ina illa. Ya mau dibaca, Pak. Jadi ko iya tabaca ko meloki pake mawatang. Apa pada laona makkeda pitu kali sangi kake. Perbanyak zikir. Ini di situ mana itu zikir ini lah, Pak Nabi Sulaiman sudah napa? Kita kerana di gunanya na pancaji Puang Allah Ta'ala, ulle makkeda ni makkeda makkeda itu nak kali kapal, apa mesti ulle nanti. Ya Nabi Sulaiman itu dia nunggu makan masuk luar cerita dia. Pakkajenna, iyaro tu ampai narampe Nabitta, nigi-nigi baca sikkiri'na ulla'e narekko pura massempajang assara ko Juma'i, akka 40, engka to riwaya makkeda 20-na, sebelum makkeda pada itu massempajang sunna 20-na tau mesana. Itu manfaatnya. Aja lupa kuni, apalak itu. Jadi matoa tu dia apalak itu. Sini na teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, tapi sepuluh, jadi terlibat dari Islam Indonesia. Kemudian, iya kuyasengnge takwa, mattugengkengngi atie, mangoloi matae, makanjai parengkalingae, degaga aga-aga massu ko de namapacci. Iyaro takkatenni jolo. Makkitai matatta, itai pao ko cere'e, iyako engka tau mappali wae pella, iyako kopi ilalang pasti kopi tallodo. Iyako wae biasa ilalang, wae biasa to tallodo. Bettuanna iyako engka tau mabbicara na maja bicaranna maka tau kalasi tu ko mappanyawang magala maja bicaranna maka mati to kini. Iyatu massulo saliweng. Iyako makanja ite ko engka tau mappangewang, makanya pa engka nengka tau barita utare makkeda, magi nengka ro tau padiri ki, magi tapadiri naseng, iyaro mbo tai malasai, iyako padiri ki maccoto natu malasa. Naillau doangenni napaja, makkeda ko tapakainai, demi pasti namai, makko matiro nabitta, kai tongko parru unta tau tellu makai, na patappai nabitta wettunna su massempajang de cokong. Laoni anakna pecce iyaro parru untae na bissai nabitta napakkeda, we, magi de sillau doang ri pamalarana aja na. Iyaro pasti napahang makkeda de si ubawa. Watanna. Batina nabitta kembangkan agama, batina nabitta perjuangkan yang tapi ini luta-luta. Pak mega tu luta-luta agama, terutama kasi makkunrai mega. Itu tapi de to nako aku, kunjero kampung na saja. Jadi dia makkunrai luta-luta agama, engka de na makanja si aturuna lao ri lakkunna, engka de na makanja. Apa mega si makkunrai, dia tidak makanja, pakaian aku. Kalau supaya laki na tak bocing. Pake bajunna makai ballo, napake manenni parfum, napisusu gadda, nangka manenni makai ballo, napake nappa loppa ni wae pella lakkainna cakku botting. Misalna lakkainna napalenna kangambe, Allah, makkekko dia ceddi. Dasar na tapallu pulang dia nangka napake, kita salah, kita kalepa. Temmapaja, temmajakka. Ko lakkainna napalenna kangambe, na lakkainna mellenni bata. Lakkainna mellenni bajue. Tapi lakkainna te napakanjaki batena ko napalingi wae pella. Adu salo ko tu, adu salo. Makanya ko loki botting itu kalau ndak ibadah ko dia lakukan. Iya. Iyatu ampai, iyatu makkunrai maka tu kesukaan tantangan apa itu makkunrai to mawatang. Magala tu makkunrai, apa, sipa napaja, sipa naridi, nalena terrencanakan. Itu, kita coba lihat. Saling ya, Pak, itu sifatna makkunrai, maparaka, pallorang. Maparaka itu pallorang, sifatna makkunrai. Itu si torani masarampa. Makanya tu engka roani tu pura moto, pura sirona balala tu engka roani lo kettengi kappere na pakkette-kette na kemane. Iya ko moto tak patongka bang tak pasapai ko pinna. Maka tu ini mana gaga rewa kecca iya tu kappere ni ngajak tadi na pakanja-kanja na pura kecil iya sebelum anak de. Tak tongka bang moto namo sulara ada kutu lalu ke mana tu. Makarampai, tapi makkunrai, wih, purani moto si depa tu depa na julu mata, tapi iya itu sapri nagetteng, mende nanta paramappo ni, he, ilolono paketta to mende betul. Makkunrai. Nasaba maparakai. Jadi maka tu sifat makkunrai, Pak. Sifat naurang masalah kita ni gare. Kongka aroani, aling gare anak kambiccu, nakukkumi. Bapak, ya ko nakukkumi na tene, sika makadai. Itu ni sifat nakakaroni. Tene naka kita di sini. Sana tene silakan. Itu ni kita lagi kaji mau di dia. Bila orang tene, sana tene, sana sana nang. Pasti nyala dah mana. Apa tu? Ya romana wenni-wenni na tenena. Aja apa salah anakna. Apa maka sih kata apa lesi pahanna. Apa ni he? Anakta wenni-wenni, nacarepai indona, jamba toni, maga toni, terri toni, alena maneng. Tarjana he, tarjana anakmu, ternyata anakta. Batena, ina tu ampai perjuanganna makkunrai liwa tanrena, makanya tahargai, Pak. Tapi idi makkunrai, makanya mega tu jaminan makkunrai tama suruga, tapi mega kan neraka makkunrai. Nasaba de nalaksanakan iya mana. De nalaksanakan. Apalagi makkokkoe, Pak, tantangan, tantangan makkokkoe, nasaba magi, mega makkunrai de nengka namatennang lakinna lakkenna tomita. Di Sidrap saja, Pak. Yoko Sidrap, engka nang kolo pengadilan agama 3 bulan yang lalu lo makkutana makkeda, engka siaga kara-kara pettu siesso. Makkedaka je suleng, atau makkedaka je suleng, Pak, kita apa sih sebilang? Makkedaka ko siesso, nasa paling maria 20 siesso. Maka kak nang, na 20 janda jadi siesso ko Sidrap. Magi nakoro ini memang nasaba modal dan kelabilan anak di masa sekarang, nasaba magi, de napada tomatoatta jolo, melo i manre, nappa yanna songko bainena melalui kedapurannya, aja jo makkokkoe keresuka. Makkeda warinya ko panasu mani nangka mo resuka. Ya tiga kiri gue ternyata lolo kana puji tau. Maka Khadijah, Pak, 40 taung umuru'na, mesti dena ko Nabi malakka isenga. Jadi ternyata lolona. Sengaranna itu ko makkunrai. Namu macco, ko mappaja-paja mokki, magisu-gisu mokki, alhamdulillah. Namu malolo ko tuli panni wosi sapana de gaga mappaja oni ni maka tu mappaurungku de gaga. Aja. Pak ni kami matu tu makkunrai, nasa jabana udio wajah. Kundu. Batina agamata ngatur an-nadhafatu minal iman. Aja na jolo na laukaji ladde tentang masalah Islam yang cerah, apa yatu Islam yang cerah intinna, Pak, degaga tau masussa nyawana narekko sibawa. Degaga tau masussa nyawana. Mabela memang yasengnge masekke, mabela memang yasengnge paccaicengeng, mabela memang yasengnge pakalasi-lasiang, mabela memang yasengnge Islam cerah. Iyanatu ampai makkeda Islam selama yaslimu Islam, selamat dan menyelamatkan. Bettuanna tania alena bawang salama, namo tau napaccio to salama. Yokko idi tu ampai makkeda, mali siparappe, malilu sipakainga, rassa sipatokkong. Iyanatu namasuk. Rupangka nanu meninggi pinarampe tomatoatta, lebih sijama bicara. Seko meloka Bapak mamagi-magi nabarakka, kata kunci walengngi wenniewe, yeko iman dan takwa demi kebangkitan Islam yang cerah, melo icapai, kuncinya yang pertama, tapaccingi jolo aleta nasaba sikkiri, jadi kuncinya. Kemudian yang kedua, ya kongka aga-aga polisi aja takkutana makkeda magi itu, tapi akkadaki, kong aga hikmahna ya gaga polena. Dena tu gaga sussa, Pak. Sileppu oto ta eko talena hikmana. Mabbetti bang oto ta eko talena hikmana. Kali lakai ta eko talena hikmana. Dena le tadi ni, mari kita berdoa memohon barakat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Berikanlah kekuatan kepada kami, ya Allah. Berikanlah kecintaan dalam hati ini, ya Allah, untuk senantiasa melaksanakan ibadah kepadamu, ya Allah. Kami tahu, ya Allah, kami masih jauh dari kesempurnaan. Kami tahu, ya Allah, kami masih banyak dosa dan khilaf, ya Allah. Maka berikanlah ampunanmu kepada kami, ya Allah. Karena tiada keselamatan dan kekuatan iman kecuali datang dari Engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Dosa yang kami lakukan, ya Allah, kami senantiasa mengharap ampunanmu, ya Allah. Amalan-amalan yang kami laksanakan, ya Allah, kami selalu mengharap untuk Engkau lipat gandakan, ya Allah. Tidak cukup amalan kami, ya Allah, untuk masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan, ya Allah. Kami terlalu masih jauh dalam agamamu, ya Allah, maka bimbinglah kami ke jalan yang Engkau ridhoi. Keluarga-keluarga kami, ya Allah, anak-anak kami, ya Allah, para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, satukanlah mereka dalam iman dan agamamu, ya Allah, sehingga Engkau menurunkan rahmat dan barakah di kampung ini, ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, kami tahu, ya Allah, Engkau yang telah menurunkan musibah, ya Allah. Kami tahu Engkau yang menetapkan segala cobaan, ya Allah. Tapi jadikanlah segala apa yang telah Engkau berikan kepada kami sebagai amalan dan ibadah kepadamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.